Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Tangkhul Azei Katamnao Longna NH 102 li indefinite economic blockade kasā ngasāmhaira. Shongfa kasem kathakwui lungli yangsangran sāmi khavai sorkar mi nganinbingna tuimihaira. Ukhrul Town li Ex-Servicemen's Wives Association wui Silver Jubilee mayonhaira. Association china pāngot themsak eina khalatta khangarin khuirā khavai kasāli mayā khangarok phongshokhaira. Khamayā mazangla news clips, PDF snippet social media li ngayao khamili Editors Guild of Manipur, EGM na hāngkhamathin shokhaira. Laikhayang athor, aja The Tangkhul Express wui pao aya clear khare ina pāmilei, paobing maisaina nganāngarumsa. Shongfa semkhami yangsangkhami kapo maramli Tangkhul Azei Katamnao Longna sorkarwui mibingli samphangda mayā khangarok ngasankhuihaira. PMGSY onkarot yangrāmi kahaiwui vang indefinite economic blockade kasā maramli aya Azei Katamnao Long china Minister of RD and PR kala 43 Phungyar MLA eina concerned department wui mibingli khararchan sāhaira. Azei Katamnao Longna kapo memorandum misang kahaili ngasunda kazip chili Minister eina PMGSY department na tuimida tuitak tākhuihaira. Resolution khuikahai athishurda package number MN09230 Yaingangpokpi Bazar to Chadongwui ot zimiksho 10 thangwui alungli kupsangmi khavai Minister na kasohaira. Zimiksho 10 chi aja tarik 10da mati eina chakphokra. Shongfa semran semkhami kala quality makashungla sākahai saikora chi zimiksho 10 thangwui alungli semmira jihaira. Package number MN09205 Kangkum to Wangli Road wui maramli akhama eina kathakwui action khuiphalungra. Construction PMGSY department na chizimi kahai athishurda sāphalungra kala quality khamathā eina sāmiphalungra jihaira. PMGSY ot sāda khalei saikora long eina Minister kala 43 Phungyar Constituency MLA eina concerned department zangda spot enquiry ajawui tarik 10da shini thangvāra. Package number MN09158 LO292 Nongdam Road and package number MN09174 hi communal crisis leihaoda haisāra. Kashukhawui alungli sāluishitra jihaira. Sorkarna tuimihaoda National Highway 102 li economic blockade ngasāmasāra. Resolution athishurda masākha tarik 10da chishat thang eina NH 102 kala NH 202 li total shutdown atam makakla haophokhaora. Ot makupsangranglakha eina tangda yarui kala Longphangna kakatom milu kaji Tangkhul Azei Katamnao Longna ngakaohaira. Ex-Servicemen's Wives Association wui Silver Jubilee aya Assam Rifle Town Post Hall wui North Town Ukhrulli mayonhaira. Zingkum 25 kakashung anniversary chi leikashi milu, leikashi khuilu kaji tuikuili rinda mayona. Kazip chili Manipur Headquarter P Range Tik na maso sāda vātsanga. Ex-servicemen bingwui preiva ngarā chili mayā khangai phongshokda, athumna gahara ngarāwui pangshap pakrang sāda rāmiya kaji hāngsanga. Maso china association chiwui ot ngarotli kakatom sāda lupā pangran miya. Kazip chiwui khayāwo sāda Ukhrulwui DC Kengwui Zuringla na khamatuili, servicemen bingna wuklung tongda otram khangatha mili, association china katom khami ot ngarot khuikahaili sokhangai phongshoka. Association china pāng ot ngatateida kasā kala khamui kasem kathāla sāda, shimkhur yaruili kaphā khangachei khuikharā sharuk khuida leida, DC Zuringla na masotmiya. Ex-Servicemen's Wives Association chi Khuirumva JS Sandhu Brigade B Rang kala 20 AR CO Khuirumva Rajiv Kumar na thānda 1999 kum 129 servicemen kala athumwui preiva ngarā 84 zanglaga haophoka. Haokaphokli lupā 10nao ngashailaga Army Wife Welfare Association hi athumwui gahara ngarāna service mikahaili khayākashi phongshok khavai haophoka. Atamwui alungli zatvā mamānlaga naoda association china ot ngarot ngatateidawui pheikar khuimamānda kachon kharak, kakhop, cake kasem, pickle kasem, atheira kasem, var khayok, hikathā hi eina members bingli themsak tammida khalatta khangarin apong khuirāmiya. Marun tarik 13 thang hi association chiwui Rising Day sāra da 2001 kum tuitak tākhuiya chi. Association china khangasung kala mangā khavāwui amahā sāda rāhaira. Khuirumva Sandhu eina Khuirumva Rajiv Kumar na association wui legacy semrā kahaili Ex-Servicemen's Wives Association wui Secretary Luithingla Shaizali ningkashi phongshoka. Aruihon registered newspapers kala electronic media wui news clips maningakha PDF snippet social media li ngayao khami shokda khalei theida Editors Guild of Manipur, EGM na hāngkhamathin shokhaira. News clip maningakha PDF snippets ngayao khami hi Copyright and IT Act li matung makānda kasā otsakna da EGM na chikathā mili legal action khuira jihaira. Paomi shim chiwui khamayā mazangla PDF la news clip social media li chiho khamaron unauthorized sharing hi Copyright Act li kashur mang maningla newspaper lila sāzipaiya kaji, kaja original content chi makhamashung pao semkhuihaipai da hānga. Paomi shimwui khamayā mazangla newspapers social media li mamimaronlu kaji ridala yaruili pohaira da EGM na hānga. Copyright Act wui azingli tukhuihaiakha phatop kachāng 6 kāda zangpai la maningakha lupā thing 50 fine kongra. Yaruina news clip la newspaper PDF maningla news wui link mimaronpai da hāngsanga. Supreme Court lawyer Pawan Duggal na kahāng, pao khami lairikwui digital edition chi akhavāwui khamayā mazangla ngayaomida leiakha chi Copyright Act li matung makānda kasāna, chieina ngasoda otsak chi Information Technology Act wui azinglila mamayāmana, computer resource li pao ngacheimi khavai kasāla illegal na da hāngsanga. T kala Aviation luiyamli ot sākhavai Worshim R&T Institute of Aviation and Hospitality wui branch New Delhi lila shohaira. Institute china air hostess, ground staff kala hospitality wui training kachāng matiwui miya. Paomi kharā athishurda institute chiwui eina tamkakhui candidates 300 lāngda reputed airlines kala corporate sectors li placement samphanghaira. Shokda khalei situation li saklāk eina khuida institute chiwui New Delhi branch china phākhamei job opportunities kala exposure mathākhamei mikhavai sāra da hānga. R&T Institute of Aviation and Hospitality na free one-way flight to New Delhi, free 30 days accommodation and fooding, full job placement assistance mira jidalei. New Delhi branch wui direct admission haophokhaira, online admission la sāpaiya. 11 batch wui vang ningkasangbingna Imphal lila New Delhi branch lila zangpaira. Phone number 7005970470 maningakha 8800981793 li ngahānpaira. Institution chiwui head office Singjamei Yumnam Leikai Imphal lila vāngathingkhuipaira. Ungmungrin kala policy dialogue maramli Union Minister Dr. R K Ranjan na MIDWPU katamnaobingli khararchan kasā samphanghaira. Union Minister of State for Educational External Affairs Dr. R K Ranjan Singh na Maharashtra Institute of Technology World Peace University, Pune wui mibing awui official residence wui Delhi li khararchan kasā rānye khuikahaira. MUTWPU wui delegation chi Master's Program in Political Leadership and Government wui katamnao kala faculty bing zanga. Athumna political kala social kathānabingli khararchan kasā kala khamataiya democratic institutions wui maram theikhui khavai National Capital wui tour khavā kasāna. Athumna India wui rākhara atamwui phaningung khavā khalei ningchuk kala theikakhui experiences ngateiteida pheingaroma. Minister Ranjan na khamatuili political luiyamli pheisā kazā corruption shimitmi phalungra kala ungmungrinli yaruiwui ningna khamataiya sāda kahai darkar sāya kaji lungsanlāk eina hāngsanga. Mawon sākahaiya Ngangom Navy wui kathingun ngatangkhuihaira. Saknu Awang Leikaiwui zingkum 17 nao Ngangom chi ajakum May kachāng shimān kahai zakshilāk eina sāthathailaga awui kathingun Marun tarik 1 thang Sakom Village, Chandel District li samphanga. Otshot chiwui vang mashun bichar kapo JAC convener Ahanthem Chanthuina kahāng, Ngangom Navy wui kathingun khuilaga khanaowa right majin manao ching chi Kakching District li khuikara. JAC kala shimkhur eina sorkarwui alungli mayā khangarok leihaira ji. JAC na kapo civilian bingli attack kasā kala sākathat Kuki narco terrorist bingli tukkhuimilu kajina. Illegal Kuki immigrants Manipur li mapam ngasak khavaila pohaira. Yom kasā chi Assam Rifles ngalemli kashok khamkhui kapai otna da JAC china Assam Rifles li mashitkasang phongshoka. Chithāda sāda Assam Rifles li security force kateina shin khavai pohaira. Navy wui theisāli otpam mi khavaila pohaira. Myanmar shong military junta na paomi akhali sāthat kahaili Press Emblem Campaign na makhamayā phongshok haira. PEC hi okathuiwui media safety kala media bingwui mashunwui vang semkahai long akhana. FOITEA dala kaho Myanmar journalist Ko Myat Thu li ngasoda political prisoners tharuk military junta wui custody li thisang kahaina. Kala shokkahai chi Rakhine li khalei ethnic armed group Arakan Army na junta li ngararkhuida Marukyu Township vākhui kahai thili kathingun leikasā eina theinaowa kajina. Arakan Army na chānphor mikashok athishurda mawon sākahai kachunga zingkum hangmatiwui azingnaona kha athum katharan kathi khala horzak matheiranga jiya. Democratic Voice of Burma wui paomi sākasā Maya Tudun hi paomi shim katei Seven Day News Journal, The Voice Development Media Group hikathālila awui ming Theodia da zatsai ji. Mawon sākahaiya Ko Kyaw Zon Wai kaho akhalam social media li junta wui maram post sākha kasāya mina ji. Military junta na armed groups ngatateidali ngararlala civilians wui mashun hi khayāshi phalungra da BEC na phongshoka. Media person li sākathatwui mashun bichar sāmi khavai poda military dictators bing chili international criminal laws wui azingli action khuimi khavai BEC na pohaira. Khundrakpam Assembly Constituency wui Shantipur khali Kuki militants eina village volunteers mazatla ngakapra haira. Tarik 10 ngayā pung 9:30li kap kaphok chi ayang shun eina tangda ngakapda leikasā pao samphanga. IT pao athishurda Kuki militants kutlai tarākha singlaga Shantipur village area li kanjijing ngalemvak eina bombs hersangphoka. Mortar bombs zangda naomei kapkharāli village volunteers na ngaruka ji. Tarik 10 ngayā eina kap kaphok chi khangasam pung akhala mashangla rākahaina kala militants bingwuili naomei thura kala bombs leifuya da village volunteers na Imphal Times li hānga. Volunteers bing naomei thura kupaoda militants bingli ngalunggui eina thamlaga ngarukda lei. Athumna khamarmar khutlai eina attack sālala volunteers bing mayamthuimara ngalei ngaktitra da hānga. Otshot chili Meitei volunteers khani sāzāhaowa ji. Shantipur village hi Kanjijingwui eina kilometer akha shikha mang tāya. Chiwui eina kilometer tangkhai shikhali Pukhoa lei. Otshot apam chiwui eina Assam Rifles tāda maleimana, chiwui ngalemli police station la lei ji. Ngakap khangarok chi kathumthang kahailala security forces wui eina official pao mamishok thuwa ji. IT pao athishurda Kuki militants na Khundrakpam Assembly Constituency wui khu chi khuikhavai kasāna kaji pao samphanga. Langdang Village Authority na ngalei lokahaiwui sale deed misang khavai chishatda lei. Langdang khuwui ngalei lokahai ruichumnao saikorana lokahaiwui sale deed xerox copy khuwui hangu wungnaowui pāngli register sāmi khavai ngahoda lei. Copy chi rākhara mayo March kachāng makanranglakha awungala Secretary Langdang Village wui pāngli misangpaira. Mikahai atam chili mamikasangbing chi khalattawui kashimān ngasāra da hāngmathin haira. Kachishat hi Headman Langdang Village, AS Ramlak kala Ruying Khanung Luithui Secretary Langdang Village na shoi sālaga mikashokna. Ara ithumna kachishat nganāngarumsa. Joro Aloyo Border Trade Centre Kangpatwui annual sitting 16/2/2024 li langchin sāhai kasā chi masākapai kasak maram leihaoda atam ngachei haira. Kazip chi 1st March 2024 10 AM li pamra. Enrollment khuikahai members saikorana mashoila rāzangmiselu. Makharābing chi ningkasang maleiluimana da khuira. Latluida ajawui khamataiya paobing. Tangkhul Azei Katamnao Longna NH 102 li indefinite economic blockade kasā ngasāmhaira. Shongfa kasem kathakwui lungli yangsangran sāmi khavai sorkar mi nganinbingna tuimihaira. Ukhrul Town li Ex-Servicemen's Wives Association wui Silver Jubilee mayonhaira. Association china pāngot themsak eina khalatta khangarin khuirā khavai kasāli mayā khangarok phongshok haira. Khamayā mazangla news clips, PDF snippet social media li ngayao khamili Editors Guild of Manipur, EGM na hāngkhamathin shokhaira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā zimiksho ngasāserranu.